Twb poob nyiaj noj zees zuav ntawm los tseem poob nyiaj noj nqaij thiab es thiaj li yuag tau ne yom. Qhov no yog qhov koj xav xwb os na. Qhia rau nej tias zees zuav nws twb yog ib yam cawb uas 21 yam cawb zees zuav nyob rau hauv twb txaus txaus dag zog rau peb tus kheej lawm txawm koj tsis muaj nqaij noj na yom. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog peb pluas noj pluas haus, zaub tsis tsawb taum paj, kuv ntseeg tau hais tias nyob rau lub teb chaws twg tsis hais koj muaj koj pluag, koj nyob rau toj siab chaw qis los koj yeej muaj noj ib yam nkaus li thiab yom. Zaub peb twb cog tau tom teb, peb mus de los peb noj twb tsis poob nyiaj yuav. Tsis tsawb peb twb cog tau tom teb, peb mus de los peb noj thiab. Taum paj peb twb cog tau ces peb muab cov noob taum pauv no coj mus tsau, peb muab zom kom mos mos, peb ua peb noj txhua txhua hnub los yeej tau. Ho yog nej tsis muaj no ces nej mus yuav ib ob ciab nram taj laj ne yom, ces nej kom lawv muab lub maiv zom zom kom mos mos, nej yuav noj thaum twg nej hais ib diav coj los muab do do dej, ces nej muab ncu li ko kom nws siav siav ces nej cia li noj kiag tas cov paj cov phuam tib si xwb ne yom. Li no nws tseem txaus dag zog thiab pab rau nej tus kheej, nej twb tsis tas poob nyiaj ntau ntau mus ua ub ua no na. Xws li peb nyob rau hauv nroog tsis tsawb zaub dib taub los peb yuav tsum rho nyiaj mus yuav tag nrho xwb. Es nej ne, nej twb nyob pem toj siab txhua yam los nej twb cog tau ces nej twb tsis tas poob nyiaj yuav. Kuv ntseeg tau tias tus tib neeg noj kom rog ces thiaj nyuaj siab xwb os, tus tib neeg noj kom yuag ces yeej yooj yim tshaj plaws li na yom. Es ntawm koj ne, siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv, sau koj chaw kau kaw nam tuaj hauv qab no kuv mam li qhia koj los nrog peb noj zees zuav kom yuag. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.